Wow, karasa ini nga talaba mga kasanal. Wow. Hello, good afternoon mga kasanaol. Welcome to my vlog. Di kami na namamatron didi ha Barangay Kugon. Di tipaka di kami didi hiton akon pari sangkay. Dilahira didi mga kasanaol hiton sirong hiton kakahuyan. So adi tipaka di kami didi. So adi man may dapagod mga sapa didi. Mga sirong hit kakahuyan mga kasanaol. May lubi. Baga liwat hindi rigod asin barangay. Damot kuan mo pay gud man didi mga kasanaol kay mahudlom. So mo pay gud didi pagtagay-tagay. Pwede ka didi kumarigo kumbaga imo tuyoon ato may bariw didto himo nga banig mga kasanaol. Amo tin siri nga bariw. Himo nga banig. To makikita kamera niyo mga kasanaol amo ti siri nga bariw. Amo ito yung nakikita ha kamera. So may ada didi mga lubi mga kasanaol pwede ka didi magsilot. So adi man didi mga kasanaol tatagay-tay kami di sirong at kalubian kakauyan amin yung siring ini nga talaba dito ha among tawagon marasan nga pulutan mga kasanaol. Yo karasa. So adi mga kasanaol damo salamat adi kami sirong kalubian. Next time liwat. Thank you for watching.